Аа сылаастык иһиллэр диэн саха ыалдьытымсаҕа эрэ буолбатах. Чэйдээһин диэн бу олох ураты бэйэтэ туһунан эйгэ буолар. Сэһэн сирэй биэриигэ бүгүн биһиэхэ уйулҕаһыт, саха чэйин култууратын тарҕатааччы, үөрэтээччи, чинчийээччи Туйаара Григорьева кучу ыалдьыттыыр. Үтүө күн буолуохтун. Үтүө күнүнэн. Наһаа үчүгэй кэрэ баҕайы сайыҥҥыны санатар сыт кэлэр. Чэйдээһин бэйэтэ ураты философиялаах диэн, дьикти эйгэ үөскүүр диэн эппитин дии. Чэйдээһин былыр-былыргаттан дьиэ иһиттэн хаҕалаатахха да, дьиэ иһиттэн хаҕалаатахха холобура дьиэ кэргэни түмэр. Хайаан даҕаны киэһэ бары мустан бу төрөппүттэр, бу оҕолор, эһээ-эбээ буолан остуол тула олорон чэй ийэбит көөнньөрбүт чэйин иһэ олорон наар күннээҕи кыһалҕабытын эбэтэр туох эрэ ситиһиибитин кэпсэтэн бары бииргэ түмсэбит. Ол аата биһи биир буоларбытын өйдүүбүт. Аны туран аймаҕынан эмиэ мустарга хайаан даҕаны чэй, чэй тулам кэпсэтэбит. Уонна киһи кэпсэтэригэр нууччалыы таха коммуникативнай холтата. Хэп холобур чэй иһэ олорор киһи хаһан даҕаны охсуспат, этиспэт. Аны туран хаһан даҕаны үйэтигэр көрбөтөх киһитин кытта бу уруккаттан билсэр киһи курдук алтыһар. Былыр холобур кыра сылдьан өйдүүрбүнэн хабайбаҕа урууга остуолга наар сылабаар баар буолааччы. Бары өйдүүллэрэ буолуо. Уһун да уһун остуолга хаста халабаар турар. Үүттээх чэй онно баар буолар бэлэм. Ону дьэ ким баҕалаах барыта онно куттан чэй иһэр этэ. Былыр холобура хулугурунан олорботохтор өбүгэлэрбит. Хайаан даҕаны чэй оҥостон кыалларынан оҥостоллор эбит. Хатыҥ үөһүн, чэриини холобур. Эбэтэр бу төксүн кучу. Тоҕо диэтэххэ кучу элбэхтик үүнэр. Ким баҕара булар кыахтаах кинини. Бу кини начаас бу барар. Холобура бу манна иккистээн толору куттаххынан кини өр өр соҕус турдаҕынан хап-хара буолар. Дьэрэ, бу чэйбит биһиэхэ туохха туһалаах быһылааҕый? Бу чэй оттон былыр-былыргаттан киһи хаанын ыраастыыр диэн ааттыыллар уонна төбө ыарыытыттан. Аны бу кини киһи күөмэйин һымнатар. Хабархайын баайа буолбатах эбитчи. Амдана наһаа үчүгэй. Амдана наһаа үчүгэй. Кучу чэй диэн бу биһи күһүҥҥүлүү кучуну этэбит. Ол аата былыр эбэлэрбит, хос эбэлэрбит хомуйбут ньымаларынан хомуйуллубут куруҥ ото кучу. Бу кучуга дөлүһүөн эбиэххэ сөп, боҕуруоскай от эбиэххэ сөп, моонньоҕон сэбирдэҕэ, тиит мутукчата, болбукта мутукчата, айар эмиэ ньыма курдук. Ким баҕарар, ханнык баҕарар хаһаайка бэйэтэ сөбүлүүрүнэн чэй оҥостуон сөп. Тоҕо кучуну күһүн хомуйаҕытый кини сайын эмиэ эрдэ хомуллар этэ дьэ? Сайын эмиэ эрдэ хомуйаллар. Онтон аан, аан дойдутунан холобур чэ Капурский чай диэн. Кинини күөхтүү хомуйаллар уонна дьэ маннык араас ферментация, маннык эрийии диэн араас маннык таһымнары ааһан чэй оҥороллор, буһаран, хатаран. Оттон биһиэхэ сахаларга бу бэлэх быһыытынан кэлбит от. Кини бу күһүн хагдарыйбытын кэннэ бастакы хаһан кэнниттэн хомуйуллар. Бу хамсаннаҕын аайы илиигэр туора хобо тыаһыыр дьэ? Хоболоохпун. Уруккуттан баар. Ону бу холобур куруҥ отун хомуйан баран, кучуоту хомуйан баран чэй оҥорорбор маннык туттабын. Тыас, тыас. Аныгылыы эттэххэ вибрация диэн буолуо. Бу маннык оҥоро олороммун, бу маннык оҥордохпунан, бу кучуоппут тупсар, тиллэн кэлэр. Кини тыыннаах тыыннаах буолар диэххэ. Бастаан хомуйдаххына от-от курдук. Онтон дьэ бу үтүө санааҕын ууран, бу тыас көмөтүнэн, туох эрэ күлүүс тыллары этэн, чэйгин оҥордоххуна, бу туос иһит иһигэр кини наһаа үчүгэйдик тиллэн кэлэр. Бу тиллэн кэлбит чэйбит, биһиги бу чэй оҥостон истэхпитинэ, биһиэхэ туһалыыр. Ис даҕаны маннык органнарбытын көннөрөр, чөлүгэр түһэрэр уонна тас салгын эйгэбитин эмиэ тупсарар. Бу чуораан бу кэнники хас үс түөрт сыллааҕыта дьонум ото дойдубар тиийдэҕим дии төрөппүттэрим дьиэлэригэр ол онно ол онно булан ылбытым. Турар этэ. Бэйэтэ тыла суох этэ, тыаһаабат этэ. Ону ыламмын тыы хайа бу хантан кэлбитэ урут хаһан да көрбөтөҕүм. Тыый бу хайа мин чэй церемониябар туттулларбар анаан кэлбит дуу дии санаан бараммын ювелир дьүөгэбэр Сунтаарга Тамара Афанасьеваҕа тылын оҥотторбутум. Ол оҥотторон бараммын оттон ол онтон ыла церемонияҕа туттабын. Бу маннык үчүгэй. Бу холобура чэй чэйи оҥорон баран, бу манна көннөрөн бараммыт, холобура бу маннык гынабыт. Тыаһатабыт. Тыас көмөтүнэн, ото вибрация дэнэр буолуо да. Наһаа үчүгэйдик кини холобура эмиэ эйгэни оҥорор. Эһиги атыыга буолбаккаҕыт үөрэтээри, чинчийээри хомуйаҕыт дии. Ону дьону эмиэ үөрэтэҕит дии. Бастаан хаалыырбытыгар биһиги бу омук чөл туруктаах буоларыгар ананнын диэн бу бырайыакпытын хаалаабыппыт. Отон учалыыта «Чайная культура народа саха» диэн ааттаах этэ. Ол саҕалыырбытыгар биһиги холобур бу күһүҥҥү кучуну хас биирдии ыал ийэтэ бэйэтэ хомуйан, бу айылҕаттан көрдөһөн туран хомуйан оҥорбут чэйэ оҕолоругар, бу кэргэнигэр туһалаах буолуо диэн санааттан улуустары кэрийбиппит. Уон улуустарынан сылдьан үөрэппиппит. Отто билигин бу 13 түөрт сыл ааспытын кэннэ элбэх киһи хомуйар, элбэх киһи бэйэтэ чэй оҥостон иһэр. Дьэ, хомуйарга бу дойдубун кэпсиэхпин баҕарабын. Мин төрөөбүт дойдум Сунтаар Аллыҥата. Бу миигин эмиэ өйөөбүт өрүү тирэх буолар дьонум. Онон буола бу үөрэммит оскуолабар махталым бэлиэтэ. Куруук ыдьабын дойдубар уонна бу оҕолору кытта алтыһарбын сөбүлүүбүн. Ол быһыытынан холобур күһүн оҕолору кытта биһиги кучуот хомуйабыт. Дьэ ол хомуйарбытыгар биһиги ыллыыбыт, үөрэбит, күлэбит, үөрэ-үөрэ дьэ бараммыт үөрэтэбин уонна дьэ бу оҕолор хомуйаллар. Эп ону була ол туһунан эттэхпинэ холобур бу оҕо хомуйбута наһаа үчүгэй энергиялаах буолар. Эп ону хайдах билбиккиний диэ. Арай биирдэ бу чэйбин оҥоро олордохпуна дьүөгэм кэллэ уонна арай этэр: «Тыый, кини бэйэтэ ураты айылҕалаах. Тыый, хайа бу оҕо күлүүтэ бөҕө күлэллэр аҕай уонна кып-кыра тарбахтар маннык элэҥнээн олороллор» диэтэ. Ону мин соһуйдум. Ээ, ото кырдьыктааны мин дойдубар хомуйбут отум ээ бу диэтим. Ээ, олуһун даҕаны диэн. Ото кини оннук этэн кэбистэ. Онно дьэ мин Эрдэ өйдөөтүм. эппэтэх буоллаҕын дьэ, Суох оҕо эппэтэх хомуйбут буоллаҕым иһин дьэ. Элбэх эргэ сылдьабын мин, элбэх эрдэн хомуйабын. Онон оттон соһуйдум даҕаны уонна оту бэлиэтии санаатаҕым дии. Кырдьык, бу оҕо үөрэ-көтө хомуйбута наһаа үчүгэй бэйэтэ туспа чэй буолар эбит дии. Хомуйар киһи ыраас санаалаах буолуохтаах Ыраас буолар. санаалаах буолуохтаах. Кыйытта кыыры сылдьар киһи киэнэ амтана да тым буолуо чэйэ. Оннук буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ киһи аҕыһын бырыһыана ууттан турар. Онон буллаанан бу иһэр утахпыт, иһэр чэйбит төһөннөн үчүгэй, оччонон биһи чөл туруктаах буолабыт. Төһө нааданый холобура хас киһилээх дьиэ хоча түөрт киһилээх дьиэ кэргэҥҥэ? Чэ куулунан ыллаха куул аҥара тиийиэн сөп. Маала онтон элбэх. Кини холобур бастатан туран наһаа үчүгэйдик барар. Аны туран атын чэй курдук кинини бу оҥороот даҕаны тоҕон кэбиспэккин. Кини хассыҥҥы да күнүгэр наһаа үчүгэй амтаннаах, наһаа үчүгэй дыргылыттаах буолар. Уонна кини өр буорту буолбат. Ол аатыттан испитиэри үспүтүгэр эмиэ туһалаах диэн. Аны туран бу айылҕаҕа кини суолтата наһаа улахан. Экосистема диибит билигин. Бу эппитим курдук ойуур үүнэн тахсарыгар кини туох даҕаны төһүү күүс буолар. Кинини буоллаанан куруҥ луохтуура диэн ааттыыллар эбит. Тоҕо диэтэххэ, бу баһаар буоларча туохтан эрэ ойуур умайар уонна бу хара иһиринэн көрбүтүгэр, көрөн кэбиспитигэр бастакыннан кучу үүнэн тахсар. Тоҕо кини үүнэрий? Кини үүнэн тахсар уонна бу күһүн бу хэбирдэҕин түһэрэр. Ол хэбирдэҕин түһэрэн кини бу сири эмтиир. Бу уот сиэбит бааһын оһорор. Ол оһорбутун кэнниттэн дьэ сиэмэ түһэн титириктэр, хахыйахтар, бирдьигэстэр үүнэн тахсаллар. Ол иһин кинини куруҥ луохтуура диэн ааттыыллар эбит. Кылыгыр уунан сылдьар дьону эн туох дьаһаныый? Чэйи утарар дьоннор эмиэ бааллар буолаҕын дии. Бааллар, ото киһи-киһи туруга атын-атын. Онон киһи бэйэтин, хас биирдии киһи бэйэтин иһиллэнэн, то чэй иһиэн сөп, иһиэ да уоҕун сөп. Ол бэйэтин үтүө көҥүлэ дии саныыбын. Ийэ чэйэ минньигэһэ, эбэ чэйэ минньигэһэ бу киһи-киһи буолан улаатан тахсарыгар улахан уолталаах. Ийэбит чэйэ биһиэхэ алгыс курдук киирэр. Ыал ийэтэ холобур бэйэтэ оҥорбут, бэйэтэ үтүө санаатынан бу илии имэ диэн баар. Холобура, илиитин иминэн оҥорон бу үтүөнү баҕаран оҥорбут чэйэ оҕолоругар, кэргэнигэр алгыс буолан киирэр. Холобур, чабылыр кийиит чэйинэн чэй куппутунан бу кини майгытын билэллэр эбит. Дьэ чэйэ минньигэс, төһө минньигэһий, бу төһө хойуунуй, бу төһө чэ амтана барарый диэн. Ол онон холобура атын ити холобур атын дойдуга сылдьан көрдөххө, туох баар түүр омуктарга ол барыта баар, кийиит чэйэ диэн. Ол ону билигин хөргүтэн таһаарыахпын баҕарабын. Холобур, бу чэйтэн, бу чэй иһии сиэриттэн туомуттан ыал олоҕо эмиэ тутулуктаах диэн. Чэй иһии сиэрэ-туома баар буолуохтаах диэн өйдөбүл холобур мин аҕам ийэтин Анна Ивановна Петрованы, Халлаан Аананы саныырбыттан тахсыбыта. Наһаа минньигэс чэйдээҕинэн аатырар үһү. Кини чэйин амсайаары ыаллыы алаастан дьүөгэлэрэ кэлэллэр эбит. Ону кини былыр дорообо чэй диэн баара. Ол чэйи чөчөгөй үүттээн маннык алтан сылабаартан кутар эбит. Ол чэйи иһэ-иһэ иистэнэллэр эбит, хомуска оонньууллар уонна туойсаллар эбит. Аны туран ол аллыҥам, Хунтаар аллыҥата. Наһаа үчүгэй эһээлэр-эбээлэр баалларын өйдөөн хаалбыппын. Уһун да уһун суол, наһаа үчүгэйдик күн тыгар. Ол онно эбээ өҥөйөн турар, Уонна этэр, тоойуом, аатыҥ ким диэний? диир. Ону мин туаата, дьаабылыката диибин. Яковлева диэммин. Туйаар. Ону наһаа минньиэстик аҥарарбын иһин буола хаста да ыйытар. Ону этэ сатаан бараммын маннык гынабын онно туаата, туаата, дьаабылыката диибин. Уонна эһээлэр бааллар этэ, сэрии бэтэрээннэрэ. Ол эһээлэр куруук хиптэригэр кэмпиэттээх буолаллар этэ. Наар-наар кэмпиэт бэссэллэр этэ. Онтон эһээ Уйбаан маҕаһыынтан иһэрин көрөн сүүрэн таххабын. Онно кини кэмпиэт, наар кэмпиэт биэрэр. Манна иһиккэ иһигэр кумааҕыга һууламмыт кэмпиэттээх буолар этэ. Эп онон була бу дойдубун наһаа үчүгэйдик саныыбын. О ааспар арай кыра эрдэхпиттэн чэй кутарбын сөбүлүүр эппин үһү. Онон дьиэбэр соҕотох хаалан олордохпунан биир дэри отон аллыҥа олохтооҕо чүөчэ киирбит. Дьоммор кэллэҕэ дии. Ону мин наһаа үрдээхтик туттан олороммун чэй куппуппун уонна эппиппин чэ эмээхсин, чэйдээн ис, чэй да элбэх диэппин. Онтум эмээхсин буотах эбит. Чөптөн эрэ аһастаах эбит кини. Ону өһүргэммит үһү. Оттон кыра эрдэхпиттэн чэйдэтэ оонньуур оонньуулаах этим. Аҕам үлэлии сылдьан киирдэҕин аайы оҕонньоор чэйдиэххэ дии-диибин чэй кутобун. Аны туран куруук иллэҥэ холото суох аҕам хуоҕун иһин хаартыскатын олордобун уонна ол хаартысканы чэйдэтэ оонньуубун. Ол хаартыска илдьирийэр дылы оннук оонньообутум. Төрөппүттэрин бэйэлэрэ эмиэ ураты дьоннор дии. Ураты дьоннор мин ийэм Эдьигээнтэн төрүттээх. Оттон түгэх өбүгэлэрбит бүлүүлэр. Ол гынан баран оттон бу ийэм Хунтаарга кийиит буолан кэлэн дойдутун дактара буолуо уонна бу туундараҕа улааппыт оҕо хаас хайын хайын устата күһүн даҕаны да наар айылҕаҕа сылдьар этэ. Ол сылдьарыгар оттон соҕотох сылдьымаары наар миигин илдьэ барар. Дьэ онно мин бассабын бассыбаппын инньэ диэн биирдэ харыйа мутугунан таһыллыбытым. Бассыбын бассыбаппын күн бүтэр буоллаҕа дьэ. Мин хаан туруохпар дылы. Ол ол биир түгэн кэнниттэн туох да этитиитэ суох наар ойон туран бассар буолбутум. Оннуттан ийэбэр да көмөлөһөбүн. Холобур, дьэдьэн тутан кэлэбин. Уонна ол сылдьан ото ийэм кукааканы кытта кэпсэтэргэ үөрэппитэ. Тыа кыыһа диир. Уу, тыа кыыһа кэллэ, били чэйдээри гыннахпытына кэлэр дии. Дьэ, ону кытта кэпсэтэр кини. Ол ону көрө сылдьаҥҥын эмиэ үөрэнэҕин уонна кыра сылдьан эмиэ оттору кытта кэпсэтэҕин. Ону ийэм этэр этэ. Миигин наһаа өр күүппүттэр. Ыал буолбуттарын кэннэ алтыс сылларыгар төрөөбүппүн. Ону этэр, һуу-һуу, дьэ бу олбуорбут иһэ олох хас даҕаны уон оҕо онньуһуддьарын курдук. Ол тоҕо диэтэххэ мин чычахтары кытта кэпсэтэбин, хибиккилэри кытта кэпсэ, тугу барытын кытта кэпсэтэбин. Ону элбэх киһи били оҕо төрүүрүн күттэҕинэн бу оҕо син биир туох эрэ уратылаах уонна бу туох эрэ ураты эйгэлээх киһи буола улаатар диэни билэбин. Ону итэҕэйэбин. Мин ийэм ыллыыр этэ норуот ырыаларын. Ол гынан баран кини кулууп дириэктэринэн үлэлээбитэ. Аллыҥаҕа хынньалаҥҥа барыар дылы. Ол гынан баран кини ураты хаачыстыбата диэн кини майгытыгар. Кини наһаа үчүгэй майгылаах этэ. Хаһан да кыыһырбат, наар үөрэн сэгэйэ сылдьар. Холобур, мин ийэбиттэн хаамай көрөн үөрэммит махтанарым диэн холобур кини дьон араарбат этэ. Холобура бу ханна эрэ умнаһытты сылдьар киһи дуу, эбэтэр бу хантан эрэ көҥүлгэ тахсыбыт киһи дуу, барыларын кытта биир тэҥник сыһыаннара этэ. Олохтоохтор ханыыллар уонна кини ыччаты түмпүтэ. Бу холобур фермаҕа үлэлиир ыччаттар күнү быһа үлэлээн баран киһи репетиция кэлэллэр уонна туох баар бу Сайсарыга тиийэ, Күкүр Ууска тиийэ бу сыҥка, пьеса, драма туруораллар этэ. Эп онон ото ийэм аата билигин кулуупка иҥэриллибитэ ыраатта. Уонна оттон аҕам буолла кини көмөлөһөөччүтэ. Бары билэҕит Ырыа Степан Яковлев Степан Яковлевич диэн оһуохайдьыт, дархан этээччи, алгысчыт. Бу эмиэ ийэм Христина Николаевна өҥөтүнэн кини итинник һыстан бэйэтэ ис-иһиттэн оһуохайдыан баҕарбытын таһааран ото талаанар ылыннаҕа. Идэтэ биэлсэр акушер диэн оҕо көтөҕөөччү. Онон оттон элбэх оҕону төрөппүт, кини элбэх киһини быыһаабыт эмчит, холобура туох баар эмчит хатыырын барытын хатыыр этэ. Эпэрээссийэ диэтэххэ эпэрээссийэ ыксаллаах түгэҥҥэ, тиис ылар этэ, оҕо төрөтөрө этэ да барыллыбат. Оттон ийэм иистэнньэҥин туһунан үһүйээн курдук буолан эрэр. Кини элбэх дьахтары истэнэргэ үөрэппитэ. Түүлээҕинэн даҕаны, аны бу кулууп реквизиттарын барытын бэйэтэ тигэр, онно дьахталлары көҕүлүүр. Аны туран ол миэхэ анаан саҥыйах тикпитэ тугут тириитин аттаран ол саҥыйаҕа ВДНХ-ҕа бастаан баран аны Парижка баран бастаабыта наһаа үчүгэй ханыырга ону балтым кэтэн турар хаартыската баар мин улаатан хаалбыппын онон ол хаҥыйаҕа кэтэн түспүт хаартыскам хоһуох онно кэнники эмчип буолбута холобур ити Джуна ньыматын ньыматынан дьону эмтиир этэ. Холобур, билигин ол хаалбыт тэтэрээт баар, кини эмтээбит дьонноро хуруйбут махталларын тэтэрээтэ холобур. Бу уопсайынан дьоммут хас саҥа тахсар кинигэни барытын аҕам ылар этэ, аны хотугу улууруттараллар этэ. Ол ону кыра эрдэхпиттэн наар кинигэ ааҕар этим. Ону кэнники эдьиийбиттэн Галяттан истибитим, аҕам кистэлэҥ баҕаһынаата мин оҕом учуонай буолуо диир үһү. Кинигэни ааҕара бэттир. Онон оттон биир өттүнэн баҕа санаата иһин туоллаҕа дьи. Саха тылын учууталын үлэлии сылдьыбытым. Үлэлии сылдьыбытым. Ана ол саха тылын учууталын кэнниттэн уйулҕаһыт идэтигэр үөрэммитим. Ол кэнниттэн оттон бу культурное наследие народов Северо-Востока РФ диэн үөрэҕи бүтэрэн култуура испиэрдэ буоллаамчы. Бу Бу холобур били хаайтаран олорбут хылларбыт бааллара дии. Бу ыарыы турбутугар. Ол кэмҥэ мин бу кинигэбин бүтэрэ хуруйа сылдьабын. Оттон күнү быһа компьютерга олордо хараҕалайар. Ол уһун харахпын хайдах эрэ хынньаппыт киһи арадьыппыт киһи диэн санаа киирбитэ. Онтон дьиэбэр туох баарын көрдөөбүтүм баайыы хаба баар эбит, бу били шпажка диэн ааттанар мас баар эбит. Ол ону тутан олорон маннык эрийэн көрдүм. Арай күүрүүм, ыытан кэбиһэр этим-сииним күүрбүтэ, хараҕым сынньанар эбит, сүргэм көтөҕүллэр эбит. Ол иһин дьэ оҥорон көрдүм, аны оҥорон көрбүтүм бу манта суох, күрүөтэ суох курдук эбит. Тэ бу ситии имитацията буоллаҕа дии баайыыһабынан. Бу маннык буолааны киһи күрүөлэнэр эбит. Онтон аны бу дьэ бу биэс харах бэлиэбитин булан ортотугар арааһа иллэхпинэн диэн санаатым. Онтон аны бу кыра дэйбиир эмиэ медитация дииллэр аныгы дьон. Э, бу маннык олороҥҥун санааҥ сааһыланар эбит арай. Санааҥ сааһыланар уонна болҕомтоҥ түмүллэр эбит. Бэйэм турукпунан иһиллэнэн билэн бараммын, аны бу философията хайдаҕый диэн токкуйга арай токкуйдаабытым. Көрөбүн, холобура бу 12. Те 12 биһиэхэ эмиэ дьыл холобура ыйдар дии 12 ыйдаахпыт, сыл буолар буоллаҕа дии. Онтон холобур бу мин сир ийэ дойдуга бу оҕо буолан төрөөтүм. Арай бу мин ийэм киэлититтэн таҕыстым, мин аҕам миэхэ дурда-хахха буолла, ол кинилэр кэннилэригэр эһэм, эбэм, хос эһэм, хос эбэм, бу мин өбүгэлэрим. миэхэ мин аттыбар куруук бааллар, онно миэхэ бу тулхадыйбат тулааһын эбиттэр диэн миэхэ өйдөбүл кэллэ. Аны туран маннык ылан көрдөхпүнэ биһи холумтаннаахпыт. Хас биирдии дьахтар холобур туох дииллэрий? Бу холумтаны былыр-былыргаттан ото кини көрөр истэр буоллаҕа дии. Бу холумтаннаахпыт, аны бу балаҕаннаахпыт, аны бу балаҕаммыт таһа тэлгэһэбит, аны бу чэ бу олорор хаҕабыт ирэ, онтон дьэ бу аан дойду, онтон куйаар. Ол оннук токуйдуу-токуйдуу маннык оҥордоххунан наһаа үчүгэй бэйэтэ эмиэ тутуһугар философия курдук буолан тахсар эбит. Бу маны киин бэлиэ диэн ааттаатыбыт. Аны дьону үөрэтэбин, ону ол үөрэтэрбэр холобура эмиэ итинник өйдөбүлтэн. Холобур бу киһи ыһыллаах-уруктаах ханнык баара киһи. Киһи санаата хаалыннаҕына, өйө-санаата түмүлүннэҕинэ холобур тугу барытын ситиһэр. Ол өйдөбүлтэн маннык мастер-класс оҥоробун. Үчүгэй дьоҥҥо туһалаатын диэн. Туһалаах эрэ буоллун диэн. Оҥорор киһи ылла да эбэһээт маннык өҥү оҥорбот буола. Талбытынан өҥ ылар буоллаҕа. Талбытынан оҥорор. Онон киһи туругун этиэххин сөп буоллаҕа. Холобура бу киһи өрөн бүттэҕинэн бу маны көрө олорон холобура өрбүт киһи туругун кэпсиэхпин сөп. Бу эн билиҥҥи туругуҥ маннык эбит, бу маны баҕарар эбиккин, маннык гыннаххынан, инник гыннаххына холобур. Бэйэм уйулҕаһыт идэтин быһыытынан билигин ааттанар ити психологтар, уйулҕаһыттар туттар хаартыларынан үлэлиибин. Ол үлэлиирим диэн бу ойуу буллаҕа дии. Аны кыра эрдэхпиттэн уруһуйдуурбун сөбүлүүр этим. Бэйэм бэйэбэр олорон уруһуйдуубун. Ол уруһуйдуу олороммун холобур образтарынан көрөр буоллаҕым дии. Онон ол хаартыны туһанабын уонна киһи холобур кыһалҕатын киһиэхэ арыллан кэпсиирэ уустук. Ону холобур ол ойууннан көрөн бу киһи туругун быһаарыахха сөп. Итини атыннык арт-терапия диэн этиэххэ Арт-терапия диэн этиэххэ сөп аныгылыы терминынан. Сөп. Онтон холобур ол ону туһанабын, онтон бу маны өрөбүт, ол хайаан даҕаны чэйбитин иһэбит, кучу чэйбитин наҕылыйабыт. Туох баар ыарыы барыта күүрүттэн. Күүрүттэн. Холобур киһи ханаатынан буолуо да уһуктан холобур эрдэ хэрхачыйан ду куттанан ду күүрэн хаалар. Холобур буолуо да уһуктан. Дьиҥэ туох барыта ааһар ээ. Ону холобур киһи бэйэтин иһиллэннэҕинэ бу кыыһырдахпынан холобур тугум эрэ ыалдьар. Өһүргэннэхпинэ холобур бүөрүм ыалдьар. Да? Ол ону иһин барытын киһи барыта бэйэтин этинэн-хаанынан билиэн сөп. Ол иһин оттон холобур майгы киһи майгытыгар бастаан туран үлэлэнэрэ наада. Киһи барыта холобур аанньал буолан төрөөбөт, бары даҕаны иһин биир майгыбытыгар куһаҕаннаах буоллахпыт Ол онно үлэлэнэр наадатын өйдүөхпүтүн наада. Холобур киһи барыта уйулҕаһыкка барбат, ол онно эмиэ хаччы наада. Онтон холобур бу маннык ньымаҕа үөрэннэххинэн эн бэйэҕэр бэйэҥ көмөлөһөр буолаҕын. Илбиини ми туттара туттаҕын дии. Киһи холобур бу өйө-санаата уонна этэ-иһиинэ барыта биир буоллаҕа дии. Холобур ити тус-туспа кулгаах бырааһа, харах бырааһа эҥин диэн курдук буолбатах. Барытын холобур хахамчиттэрэ былыр даҕаны барытын бииргэ тутан көрөллөр этэ. Эп ол ханааттан холобур мин 2008 сыллаахха киһилээххэ тахса сылдьан баран онтон түспүппүт. Оны бэйэ-бэйэбитин маннык онтон эмти илбийбиппит. Ол онтон ыла хайдах эрэ дьарык курдук дьарыктаммытым. Оннуттан наһаа күнээйи да буолбатар хаһан эмит хаһан эмит наадыйар киһи кэллэҕинэн туһанабын. Аны туран холобур эйиэхэ кэлэр киһи бэйэтэ баҕаран туран кэлиэхтээх. Бу кырдьык, миэхэ бу билигин маннык көмө наада, өйбүн-санаабын сааһыланыахпын наада буолбут, олохпор тугу эрэ уларытыахпын наада буолбут диэн бэйэтэ ис сүрэҕиттэн баҕаран кэллэҕинэ туһалаах буолар. Бу кыһалҕалаах киһи өбүгэлэрэ тирдэллэр. Тэһиэтэн аҕалаллар диэн курдук. Холобура бу бу эмчит, бу мин оҕобор көмөлөһүө диэн санааттан дии саныыбын. Эн кэргэҥҥинээн Александрдыын бу биир бырайыактаммыккыт олох ыраатта дьэ. 2010 сыллаахха киэҥ эйгэҕэ таһаарыахха диэн баһаарбыппыт. Өймөкөөнтөн доҕорбут Александр Ильич Кривошапкин Өймөк күөрэ кэһиитин кучу чэй ыыппыта. Ол ол чэйи амсайан баран ол чэбиһи киэҥ эйгэҕэ таһаарыахпытын сөп эбит. Тоҕо диэтэххэ ким барыта хомуйуон сөп. Биһиэрэ хомуйан атыылыыбыт диэн буолбатах. Хас биирдии ыал, хас биирдии киһи. Ол инньэ диэн хоруга хоруйуллубута үөрэттэҕим диэн бастаан үөрэтэн бараммын маннык А4 кумааҕыга бэчээттээн баран онно-манна хаалларан, ууран, кэпсээн, аны хас тэрээһин аайы Күүспүтүнэн кэриэтэ киирэн чэй, чэй кутан, чэй дьону күндүлээн. Чэ, ол 13 сыл буолла оруобуна. Онтон Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов, биһи бары ытыктыыр киһибит, кини өйөөн дегустация оҥорбуппут. Дьэ, онно бу амсайан баран кырдьык даҕаны биһи төрүт аспыт бу маннык бэйэбит утахпытынан байыахтаах диэн кини өйөөн бииргэ үлэлээн кэллибит бу. Эрдэ бастаан хаалыырбытар 2014 сыллаахха ити кырдьаҕас куоракка саха балаҕана диэн баар этэ. Степной Дума балаҕана. Ол онно Беркина Ульяна Ивановна үлэлиир этэ ол кэмҥэ. Онно кини биһиэхэ күн биэрбитэ. Бэнидиэнньик күн. Иллэҥ күн. Ол күн мин тугу баара гыныахпын эбэтэ. Ол иһин саха чэйэ диэн кулууп тэрийбитим. Ол онно бастакынна миин өйөөбүт Зоя Петровна Багананова. Дьэ кини бу миэхэ эрэнэн, итэҕэйэн, өйөөн наһаа да үчүгэй литературнай киэһэлэри, дьэ араас кини хоһоон ааҕар га үөрэтэн даҕаны чэ элбэх тэрээһини ыыппыппыт. Аны учууталым Варвара Борисовна Окорокова эмиэ айымньылаах киэһэтин бу соторутааҥыта бу кинигэтин сүрэхтэниитэ буолбута. Оттон киэҥ эйгэҕэ Андрей Саввич Борисов илдьэ барбыта Дани Якутии Москве 2012 сыллаахха. Чэ ол онно аан бастакы церемония диэххэ, чэй иһии сиэрин-туомун көрдөрбүппүт. Онтон бу кинигэм тахсыбытыгар сүрэхтэниитигэр 10 сыл буолан баран диэххэ дуу. Андрей Саввич дьэ онно эппитэ. Туяра өйдүүгүн дуо биһи чэй куппуппутун? Ол онно атын улахан омуктар биһигини ол онтон ытыктыы көрбүттэрэ, ону эппиттэрэ диир. Эһиги хаҕалар бэйэҕит чэй иһэр сиэрдээх-туомнаах эбиккит. Ол аата эһиги атын аан дойду омуктарын кытта тэҥҥэ хардыылыыр кыахтааххыт эбит диэн. Ону мин эрдэ билбэт этим. Бу хойут истэммин аттан истэргэ үчүгэй. Уонна оттон билигин ол чайная культура Евразии диэн нууччалыыта. Евразия омуктарын чэй иһэр култуурата диэн бырайыакпытын хаҕалаатыбыт быйылгаттан. Ол онон оттон Татарстантан хаҕалаан, бу Москваннан, Алтайга сырыттым, Бурятияҕа сырыттым. Уонна оттон мин хыалым хоругум диэн бу атын омуктар, Евразия омуктара эмиэ бэйэлэрин үгэстэрин сөргүтэн, уонна оттон бу кэнчээри ыччакка тиэрдэллэригэр диэн Онно сылдьан көрдөхпүнэ, холобур, бэйэм курдук, отон церемонимейстер диэн, нуучалыыта, киһини Алтайга эрэ буллум. Иһин өр көрдөөн, дьон нөҥүө, хас да киһи нөҥүө көрдөһөммүн буллум. Светлана Шатровна Катынова диэн. Кини оттон бэйэтэ этнотуризмы эрдэ, паломнический туризм диэн ааттанар. Ол ону хаҕылаабыт эбит уонна 17 сыл дьэ ону кэпсииригэр эмиэ бу кэлбит ыалдьыттарга чэй кутан. Бэйэлэрин кинилэр талкааннаах чэйдэрэ. Наһаа минньигэс чэй, наһаа киһи тотор даҕаны диэххэ сөп. Сөп. Ол чэйин кэпсээн, хайаан бу кини эмиэ оттон били илдьэ сылдьар буоллаҕа дии ол үгэһи. Мин онтон үөрбүтүм. Холобура, көрдөөбүт көмүһү булар диибитти. Онтон хас да сыл, хас да сыл көмүһү көрдөөбүт киһи көһөҥө көмүһү булбутун курдукка тэҥнээх. Онтон аны туран биир булбут киһим Руслан Аркадьевич Пушков диэн улахан учуонай, историк. Кини отуттан тахса сыл бу татаардар чэй иһэр култуураларын үөрэппит. Дьэ хайдах эрэ төрөөбүт күнүгэр тиийэн хаалбыппын аны туран. Ол онон ото кини эмиэ соһуйар. Нууччалыы эттэххэ интуицияҥ дииллэр, күстээх эбит дииллэр. Ол били булан ылбыппын иһин дуу, хайдах дуу. Онон болланан ото маннык диэн эттэххэ хас биирдии омукка иһин биир оннук киһи баар. Ол онон кинилэри кытта бииргэ үлэлээн, биһиги холобура бу улахан аан дойду таһымыгар тахсар бырайыакпытын кинигэ гынан таһаарыахтаахпыт. Ол туһунан холобур Иннокентий Иннокентьевич эппиттээх. Бу кинигэбит 2000 сыллаахха тахсыбыта. Бу көмүс солотуулаах, бу барыта хаартыска, барыта хронологияннан. Сөп. Уонна иһигэр бу архыыпка архыыпка үлэлээбит үлэм түмүгэ Ярославскай аатынан музейтан булбут бу экспонаттар бу манна киирбиттэрэ. Ону Иннокентий Иннокентьевич бу кинигэни тутаат, кини эппитэ. Бу кинигэ Туох баар түүр омуктарга бэйэлэрин чэй иһэр култуураларын үөрэтэллэригэр бигэ тирэх буолар үлэ тахсыбыт диэн. Ону мин кини, кини алгыһын курдук ылыммытым. Ол онтон кини алгыһынан, кини сүбэтинэн бу быйыл улахан бырайыакпыт дьэ үлэлии турар. Бу 9 сыллаах үлэм түмүгэ. 2018 сыллаахха магистерскай диссертациябын көмүскээбитим. Светлана Ивановна Петрова научнай салайааччым. Дьэ, бу көмүскээн баран аны кинигэ гынан таһаардыбыт. Оттон интэриэһиргиир маннык дьоҥҥо, дьарыктанар дьоҥҥо холобур туһалаах буоллун диэн. Онуттан атын дойду учуонайдара, үөрэхтээхтэрэ сэҥээрэллэр. Улахан үлэни оҥорбуккут эбит эһиги аҕалар дииллэр. Аны туран бу Казань куоракка отдел редких рукописей и книг диэн библиотекаҕа үөрүүннэн ыллылар. Ол бу кинигэни. Ол тиийбиппэр Руслан Аркадьевич Бушков быыстапката буола турар этэ. Чэ, уопсайынан былыргы-былыргы чэй туһунан кинигэлэр. Оттон уонна биир үтүө үгэс буолла диэн холобур этиэхпин баҕарабын. Ханна да сылдьыбыт сирбэр Саха сириттэн барбыт студеннар бааллар. Үөрэнэ сылдьар оҕолор. Ол оҕолору ото түмэр үтүө үгэскэ кубулуйуо диэн эрэнэбин. Тоҕо диэтэххэ бу дойдулартан тэйэ сылдьар оҕолор сахалыы саҥаны истиэхтэрин баҕараллар эбит. Саха чэйин амсайан, алаадьылаан, бу сүргэлэрэ көтөҕүллэн бараллар. Холобур, мин онтон үөрэбин. Аны туран бу чэй да суолтата оннук. Холобур, былыр ыраах барар киһи төрөөбүт дойдутун буорун илдьэ баран баран, наһаа дойдутун ахтаан, суохтаан, туоххаһыйдаҕынан ол буоруттан чэйгэ кутар эбит. Чэйгэ кутан баран маннык бииргэ иһэр эбит диэн. Оннук эмиэ баар. Мин биир көрүүбүн бу соторутааҥҥыта Өймөкөөҥҥө бара сылдьаммын онно дакылаат аахтым. Олоҥхоҕо от-мас эйгэтин нөҥүө олоҕу анаарыы диэн. Холобур, бу чэ аал луук мас. Аал луук маспыт бу үүнэн силигилээн турар. Ол аал луук мас анныгар бу олоҥхоҕо ойууланарынан чэ араас сибэкки барыта үүммүт. Холобура, бу манна диэн эттэххэ, бу кучу нөҥүө холобур. Биир сибэкки биир үүнээйи олоҕун нөҥүө киһи олоҕо эмиэ көстөр. Бу холобур хиэмэ буолан, оҕо төрүүрүн, үөскүүрүн курдук быйаҥнаах буорга түстэҕинэн холобур кучу үүнэн тахсар. Бу үүнэн тахсан дьэ кини чэлгийэн, сибэккилээн, аны бу сибэккитэ кэнники сиэмэ буолан күһүн. Бу күһүн кини хагдарыйар, онтон эһиилигэр эмиэ холобур кини тиллэн кэлэр. Онтон холобур биир сыллаах үүнээйи олоҕун ылан кэрчигин ылан көрдөххө бу олох эргиирэ. Киһи эмиэ оннук. Киһи холобур эдэр сааһыгар кини сайыҥҥыта диэн буолар, онтон холобур орто сааһыгар сааһыран бардаҕына күһүҥҥүтэ диэн буолар, онтон тоҥхойо кырыйдаҕына бу кыһын кэлэн бу киһи олоҕун кыһына буолар. 2020 сыллаахха биһиги Ассоциация гостеприимства диэн ыалдьытымсах буолуу ассоциацията Татьяна Александровна Тымырова салайааччылаах. Бу кинилэри кытта Якутский чайный дом диэн бырайыакпытын Саха чэйин дьиэтэ диэн Россия президенин гранын кыайыылааҕа буолбуппут. Ол түмүгүнэн бу таҥнар таҥаспыт, бу остуолга тэлгиир холобура ыскаачарбыт, бу чэй иһэр чааскыбыт, чэ ол онтон да атын холобура элбэх ситэн-хотон биэрбитэ. Ол быһыытынан холобура бу туой чааска. Бу аллара көстөрө булланан арчыһыта диэн ааттанар. Бу манна кыа уга полынь диэн нууччалыыта. Хэп, ону бу тоҕо полынь диэн эттэххэ, бу туох баар бу омуктары түмэрбитигэр холобура полынь половецкая диэн Аджи Мурат үлэтин бары да билэбитчэ. Ол бу кинини түмэр бэлиэ быһыытынан туттубуппут ээ. Ол онон холобура бу чэй иһии сиэригэр-туомугар мин көмөлөһөөччүлэрим Кучукуо кыргыттар бу кэлбит дьону маннык арчылыыллар. Бу төгүрүк түгэхтээх бу чааскыбыт мүлүгүр. Ото былыр холобура бу былыргыттан кэлэр буоллаҕа дии. Бу холобур эн биһиги көрүстүбүт уонна холобур былыр маннык иһэллэр этэ холобур кымыһы чороонтон даҕаны да эргитэ сылдьан ол онно холобур мин эйиэхэ туохтааны өс санаан туппаппын биһиги маннык бииргэ эйэлээхпит диэн. Бэлиэ курдук, бу былыргы туохтан кэргэним оҥорбута, Мария Адамова оҥорон таһаарыыта. Күөсчүттэр оҥорбут иһиттэрэ урут эмиэ былдьаһыкка сылдьар эбит үчүгэй күөсчүт иһитэ. Онон оттон чэйбит даҕаны бэйэбит туойбут буоларын быһыытынан амтана эмиэ ураты буолар, минньигэс буолар. Александр бэйэтэ эмиэ ураты айылгылаах киһи бу кэтэн олорор таҥаскын ойуутун мандарын кини оҥорон биэрбитэ дии. Ойуутун мандарын кини оҥорор. Холобура, бастаан чэй кутарбар оттон халадаай, былаат, ол оннук тахсыбытым һэ. Ол гынан баран оттон бу таҥас оҥоһуллубута били иһин бир болҕомтону тардыы буоллаҕа Холобура, бу церемонимейстер далбар хотун болҕомтону иһин бир тардыахтаах. Аны кини оҥороругар оттон кини бэйэтэ бөлүһүөк буоларын быһыытынан барытын толкуйдаан, барытын билэн оҥорор диэн эрэнэбин. Онон оттон бу иистэнньэҥ Туяра Дьячковская Туяра тикпит таҥаһа эмиэ бу манна холобур кини уруһуйугар бу оҥорор киһиҥ бу Мария оҥоһуга буоллун. Кинилэр эмиэ бэйэлэрин ото сүрэхтэрин ылааһын киллэрэр буоллахтара дии. Онон бу илииннэн бышыпка бу массыына буолбатах. Мин массыына диэн көрө олоробун. Массыына буолбатах. Бырыыктаргытынан наһаа элбэх тэрээһиннэри ыытаҕыт, көрсүһүү оҥороҕут. Оччо барыта бу дьиэҕэ түмүллэр буоллаҕа дии. Бу дьиэҕэ түмүллүө диэн баҕа бар уоннуттан түмэр күүһэ ыһытар буоллаҕа дии бу манна. Хас биирдии холобур киһи кэлэн бу ураты эйгэҕэ киириэхтээх дии саныыбын. Холобур бу манна туох барыта баар көмүлүөк оһохпут да уот баар буолуон наада холобура иһиппит хомуспут толору бу эйгэтэ барыта бу киһи кэлэн дьэ бу наҕылыйар турукка киирэн сааһыланан уоскуйан сүргэтэ көтөҕүллэн туох эрэ саҥаны билэн бу саха омугун ытыктаан тахсар ытыктыы санаан тахсар сирэ буолуохтаах дии саныыбын. Кучу чэй саха саргыта диэн тур эппитин наһаа истиҥник иһиллэр. Махтал буолун. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, сылаас чэйдээх, баай талым остуоллаах буолун. Этэҥҥэ сылдьын, көрсүөххэ диэри.